Koman i lé La Rényon ? Salut les amis, salut à tous, moin lé kontan de retrouv azot. Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Ma lavé fé in présédant vidéo na pa lontan sur la confiance en soi, l'importance d'avoir confiance en soi pour évoluer dans la vie. Sat la pa vu la vidéo, mi invit azot alé voir présédaman la vidéo ke ma lavé fèt. Alor, konfians an soi, lé bon, mé koman i fé sa ? Koman ou pran konfians an ou ? Koman ou pran konfians an ou, mon ami ? Alor, bin, mi di aou sa tout de suite. Alor, o débu, i fo alé dousman. Pou pran konfians an ou, ou koné pa ditou, ou na pa konfians an ou, koman ou sa fé pou pran konfians an ou ? I fo fé des petites choses simples, des petites actions très simples. Égzanp, na bonpé de pèrsone, i post dé mésaz sur Facebook, par égzanp, san foto, san rien. I mèt zis dé j'aime, et cetera. Mé mèt plis de mésaz. Oz mèt plis de mésaz. O tou dépar, in. Ansuit, ou mèt dé foto de ou. Ou mèt dé foto de ou dan divèrs sitiasion, ou mèt régilièrman dé foto. I èd aou a fé pran aou konfians an ou. Ansuit, kan ou na in ti pé plis konfians, ou la vu, ou la mèt dé foto de ou, i poz pa okin problèm, ou mèt dé ti vidéo. La, sé in étap inportan. Parske zot la romarké, na plin de pèrsone, i mèt dé foto. Mèt dé foto, lé fasil, in, ou klik in foto, lé fini. Mé mèt dé vidéo, mèt dé vidéo, sé dé shoz banal. Lé shoz ke dabitid, zot i ékri zis, zot i mèt zis in foto, ébin la, zot i mèt in ti vidéo. Bon dimansh, bon week-end, bonne soirée, dé shoz banal. Mé zot i fé régilièrman. In ? Ki régilièrman i fé dé vidéo sur Facebook ? Kaziman pèrsone, mine de rien. Mé an poursantaz, na kaziman pèrsone. Tout le moun i oz pa. Alor ke tout le moun na in téléfone, i poz okin sousi pou fèr. Teknikman, na okin problèm. Donk la, zot i poz régilièrman dé vidéo. Bonjour, au revoir, bon week-end les amis, voilà ce que ma la fé. Dé ti shoz tout sinp, in, 10 segonn, i sifi. É zot va voir, les amis, ke zot va pran plis konfians an zot. Lé mékanik, lé konmsa. Moin, mi donn azot kom égzanp. Ma la fé plin de shoz dan ma vi. Mé pou pas in kap, pou sortir de ma zone de konfians, ma la mi amoin a fèr dé vidéo. An in an, ma la fé in soisantèn de vidéo. É mi pé dir azot ke lé promié foi, té pa top, top ditou. Mi ézité, ma la rokomans 20 foi le vidéo avan de post la vidéo. Mé la, mintnan, mi fé dé, troi foi épi sé bon. I poz okin problèm, moin lé in ti pé plis alèz. Ébin, zot osi, sa va èd azot a pran konfians an zot. Ansuit, les amis, dan la vi réèl, si zot i vé pran konfians an zot, adrès la parol a plis de pèrsone posib dan la vi kotidièn. Déza, shanj de lié, ousa zot i sava. Alé dan dot lié ke zot i koné pa. Zot la, ke zot i pèrd zot ropèr. Konmsa, va fors azot a poz dé késtion. Alé dan in gran sirfas ke zot la pa labitid d'alé, poz dé késtion o vandèr, tèl, tèl produi, ousa i lé. Plis zot va poz dé késtion, plis zot va adrès la parol a in nonb plis inportan de pèrsone, plis zot va pran konfians an zot. Parèy, kan zot i ariv dan in administrasion, dan in lié ou dan in sal d'atant, na 10, 20 pèrsone, kan zot i rant, olié d'èt timid, oz di bonjour in pé for a tout le moun, pou ke tout le moun i antann. Zot i rant, zot di bonjour tout le moun. Tu vois, i èd azot a fé pran konfians. Lé pa évidan, mi koné. Mé lé inportan pou zot mèm, se sera in travay pou zot mèm. Demann, poz la késtion, sé ki la dèrnièr pèrsone la arivé ? Konmsa, danblé, zot i, la poin d'ézitasion, la poin kiproko, zot i koné dèrièr ki zot i lé. Bin, tousa, tout sé ti zaksion la, i èd azot a avoir plis konfians an zot, les amis. Épi osi, i fo arèt d'alé dan dé lié ousa zot lé abitié. Alé dan dé zandroi ousa zot lé pa abitié ditou, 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 ke zot la zamé alé. Hein, a fors d'alé dan dé zandroi ke zot la zamé alé, zot va pran pli konfians an zot. Zot sra pli konfian, zot va oir, zot nora in pé plis d'asirans, é la, zot poura plis évolié dan zot vi. Voilà dé pti détay, na lèr de rien ditou. Mé sé dé détay a pran, dé détay, dé zabitid, sé dé bone zabitid a avoir. Voilà sak mi shèrsh a dir. Sé dé bone zabitid ke zot i pran, ki fé pran azot konfians. Sé pa an rèstan sur zot zaki, an alan toultan o mèm zandroi, dan lé mèm magazin, an voyan toultan lé mèm pèrsone, ke zot nora konfians an zot. Non, ditou, lézami. Voilà, voilà le pti mésaz d'ozordi. Donk, pou fé pran azot, pou déza, pou komansé, in égzèrsis sinp, lézami, partaz sèt vidéo a tout lé zami ke zot i koné, ke zot i koné lé konm zot, i mank de konfians an zot. Ok ? Mi kont su zot, lézami. Bon, sur ce, mi di azot, ciao, dans une prochaine vidéo, lézami. Nou retrouv. Alé, ciao, bye.